için teşekkürler. Evet arkadaşlar, limit üstü balıkları geri salıyorum. Dünyada insanlar özgür olduğu kadar hayvanlar da özgür olmalı. İnsanlar da özgür olmalı. Hayvanlar da özgür olmalı arkadaşlar. Gitti. Tek bu kaldı. Özgürlüğün tadını çıkarın. Bir daha gelmeyin. Evet arkadaşlar, unutmadan şunu söyleyeyim. Videonun sonuna kadar izleyen arkadaşlardan ayrıca teşekkür ediyorum.